Ndine Raymond Kataika ndipo ndikulandireni kuchokera pano pa Chitowo Trading Center. Chitowo ndi malo amodzi omwe ali m'mudzi mwa mfumu yayikulu Kaphuka m'boma ili la Dedza, ndipotu lino ndi limodzi mwa madera omwe ali mu constituency ya Kasina, Dedza Kasina. Ndipo amene akuyimira chipani cha MCP mdera limeneli pa zisankho zomwe zichitike mwezi wa mawawu pa 16 September ndi a Joshua Malango, omwenso anali phungu wa ku Nyumba ya Malamulo mdera limeneli kuyambira mchaka cha 2019 kufika chaka chino. Ndiyetu lero mtsogoleri wa dziko lino akuchititsa misonkhano yoyimayima yokopa anthu mboma lino la Dedza kuti adzamuvotere pa chisankho chimenechi cha mwezi wa mawa. Ndipo amodzi mwa malo omwe ayime ndi panopo pa Chitowo Trading Center. Ndipo tu pamalo pamenepa pasonkhananso mwana wa munthu, ngati mmene zakhala zikuchitikira konse kumene mtsogoleri wa dziko linoyu akupita. Ndipotu pakali pano galimoto zomwe zimakhala pa mdipiti wa galimoto, pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino, tsopano zikufika pano pa Chitowo, ndipo anthu onse maso ali kunjira kumeneko kuonetsetsa ndithu ndi chidwi, chifukwa pali anthu ambiri ndithu. Mwina mtsogoleri wa dziko lino amangomumva mawu, sanamuone, nde uwu ndi mwayi wawo woti amuone. Nde kukwezatu m'manja mwamba anthu onse, chisangalalo kuti lero mtsogoleri wa dziko lino wafika kuno ku Chitowo. Ndiye pompano ndili ndi mtolankhani wathu amene ndi Miriam Kaliza. Miriam, iwetu wadutsa konse kumene mtsogoleri wa dziko lino akudutsa, kucheza, kuyankhula ndi wanthu, kuwapatsa mfundo zosiyanasiyana. Mmene tikufika pano pa Chitowo, ndemanga yako ikhala yotani pa ulendo umenewu mmene wakhala ukuyendera? Zoonadi, kummawa kuja tinayamba ndithu kumeneku Kanyezi Trading Center kwa mfumu yayikulu Chili Kumwendo. Tafikanso tu pa Njonja Trading Center kwa mfumu yayikulu Kachere. Kenaka tinafikanso tu pa Maonde Trading Center kwa mfumu yayikulu Kachere komweko kumphuzi uko. Ndiye pa tinadzafikanso pa Chule Primary School kwa Kaphuka kumeneko. Pano patili pa Chitowo Trading Center kwa Senior Chief Kaphuka yemweyi. Chomwe ndinganene nchokuti uthenga ndi umodzi. Mtsogoleri wa dziko lino akukopa wa akumema wanthu kunena kuti akavote. Mfundo yayikulu imene akufotokoza ndiyonena kuti kuyambira 2020 kuzafika lero 2025, achita zitukuko ndithu zambirimbiri zosiyanasiyana. Panali mavuto amene anabwera mkatikatimu, mwina ena zokhudzana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ena okuti sana akathanso kuchitira mwina ngati dziko, ngati boma, nkhondo zimene zimachitika maiko ena zimene zinatikhudzanso kuno ku Malawi. Ndi akunena kuti iwo anadzaladzala zitukuko amene akuti ndi maziko. Ndiye panopa kupempha voti kuti anthu awapatsenso voti ili kuti no apitirize. Chitsanzo chimene akupereka ncha nsima. Munthu sungakandire nsima ndikuyisiya, umatchakula. Ndakuti anthu awapatse voti kuti apitirize pamene alekera. Ah, chabwino. Ndetu ndikuona pakali pano mtsogoleri wa dziko lino wakwera galimoto ya mpandadenga, kukweza manja mmwamba, anthu onsenso chimodzimodzi kukweza manja mmwamba. Ngakhalenso mayi wa fuko la Malawi ali limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndiyetu ayi, ngakhale achinyamata ali ndi chidwi ndithu kuti ayi, taona a president lero. Ndiye nthawi ino zonse zikuyambika. Ndikusiyeni manja mwa amene akuwongolera zochitika pano. Ndilomweri, sitikusintha boma. Tikuti boma, imani pomwe mwayimapo, kulibenso malo uku. Pamene mwayimapo, Achakwera ndi awo muwaona pamwambawo, sikutinso kuli malo ena ayi. Musakankhane, tikudziwa mmankonda kwambiri Chakwera, koma zatheka, zatheka. Ndi awo ali pamwamba, Achakwera. Ndi angati mukuwaona Achakwera? Kwezani dzanja. Good, Mulungu akudalitseni. Tichite kwacha wamphamvu wina. Kwacha, kwacha! Dr Chakwera, Dr Chakwera, boma ndi lomweri, sitikusintha. Boma! Zikomo kwambiri. Ndinati muyime pompo mwayimapo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Apurezidenti wathu okondedwa Dr Lazarus Makafe Chakwera, takulandirani pano. Kuno ndi kwa Senior Chief Kaphuka, koma muja anakulandirani kale kuja, ndiye kuti sitibwerezanso kuti tiwapemphe ayankhule. Pepani gogo, pakuti munatilandira kale kuja. Bwana, mawu awiri atatu ndisanakuonetsereni wana amene akuyima kuno. Kuno ndi kumene adalembetsa bwino Dedza yonse. Anthu akuno adalembetsa mavoti mwakatiti. Anthu akuno mutawapempha kuti akalembetse adakumverani ndipo adalembetsa mwakatiti. Ndi angati mudalembetsa apa? Ndi angati? Mene mukuoneramu bwana, anthu amene wangolembetsa, mukuyankhula ndi anthu okhaokha amene akaponya voti. Anthuwa ali nazo zothokoza, ngakhale pa umunthu ali nazo zina zopempha. Koma kuno bwana, mwafika kuno, ndimafuna nkuonetsereni kudachitika ma primary. Ine ngati secretary general mati nkuonetsereni mwana amene adawina kuno ma primary, Joshua Malango. Bwana President, mukudziwa kuti ma constituency awa awonjezeredwa, asinthidwa. Amalango tsopano awonjezeredwanso chigawo chakuno. Ndoti amalekeza uko, amalekeza kuko, kuno samafikako. Koma tsopano chifukwa chakuonjezera kwa dera, tifuna tsopano anthu akuno aone zipatso zimene anzawo kuntundaku akhala kuona nthawi zonse. Anzawo adyerera nawo utsogoleri wa Joshua Malango mwana wanu, koma chigawo chino kudali vuto ndithu. Tsopano lero mwampatsa mwana wawo kuti atumikire, agwire ntchito. Joshua sali yekha, alinso ndi kansala. Atatchulani dzina ndi wodi imene mukuyimira. Bwana President, ine ndina Stanley Manase amene ndikuyimira chipani cha Malawi Congress Party kuno ku Chitowo ward, mwana wanu wa mbewu. Zikomo kwambiri. Akuti mwana wa mbewu, ndiye kuti akuluakulu ali apawa mtima wawo umene akufuna chitukuko chonse chimene mukupereka dziko lonse kwa ma MP, tsopano Joshua Malango asenzenso dera la mbali ino. Ndimpemphe Joshua kuti apereke moni kwa inu a President, komanso ndikatero ndidzabwereza kwa ine kuti ndidzakudzutseni kukupemphani kuti mwayankhule anthu awa. Joshua Malango. Dzanja mwamba, dzanja mwamba! Kwacha, kwacha! Pa 16 September wathu ndani? Wathu ndani? Your Excellency Sir Dr Lazarus Chakwera, a President athu a dziko lino komanso a chipani chathu cha Malawi Congress Party, landani ulemu wanu masana ano. Mayi wathu, mayi wa fuko, Mayi Monica Chakwera, landaninso ulemu wanu masana ano. Mlembi wamkulu ku chipani chathu cha Malawi Congress Party yemwenso ndi nduna ya maboma ang'ono, Bambo Richard Chimwendo Banda, landirani ulemu wanu. A regional chairman, a regional chairlady, bwana, chifukwa ulendo ngwautali, mundilole kuti ulemu upite muyenera kupitamo. Bwana, masana ano takulandirani kuno ku Dedza Kasina constituency. Pano ndi pa Chitowo Primary School. Bwana, mene akambira bwana SG mucha, constituency ino idalembetsa 41,496 ndipo ndi constituency imodzi mudedza muno, bwana, imene kulibe chipani chilichonse. Kuteko kuno phungu amene apikisana ngwa Kongeresi, kulibenso chipani china chilichonse. Ndi constituency imene, bwana, chiyambireni sanavoterepo chipani chilichonse koma chipani cha Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chache masana ano, Your Excellency, ndimafuna ndikutsimikizireni kuti pamene mabwera kudzatikumbutsa, chifukwa inu simuchita kampeni, simungabwere kudedza, bwana, kudzachita kampeni kuno, nkodzangotikumbutsa kuti masiku aja atsala masiku 18, lachi 19 tikukavota kuti mupitirizenso zaka zina 5, ndipo mavoti athu kuno 99.9% onse, bwana, mudzatenga. Ndipo izi ndikukambanso, bwana, osati constituency yokha ino koma ngati Dedza yonse, chifukwa kuno kudedza pali zambiri zimene mwatichitira, bwana. Timafuna tithokoze msewu umene mwayenda uku, bwana. Udayima kalekale, ena adatinamiza kungopaka ngati akuzira msewu wa Tete, koma contractor wabwera amene wayamba ntchito, ndipo tikuyembekeza kuti zinthu zimene mwayambazi, bwana, simulekezera msewu wa Tete wayi. Pamene mukoza wa Tete, mwakhota paja kuchoka pachito, msewu umene umakafika mpana kukamphata kulilongwe. Ndiye kuti tikuyembekezeka, bwana, tikuyembekezeka, bwana, kuti pamene mukupitiriza, chifukwa ntchito zanu anthu azidziwa, mmene mwasinthira Lilongwe, mmene mukusinthira misewu yosiyanasiyana kunonso, tikuyembekeza kuti mukalowaso pa 16 pano, bwana, kuyambira pa Mwenje mwakhota paja tikafika mpana kukamphata kuti mutikire msewu watala. Ndithokoze, bwana, Your Excellency, masabata angapo tinayankhulana kuti msewu umenewu anthu ambiri ena atayapo miyoyo, ifo pali bridge imene imalumikiza constituency ino ndi constituency ya kwa Abisai ya Lilongwe Nyanja kuona pomalondera, koma contractor mutanena, bwana, apanga advertise kuti timange bridge imene ikulumikiza kuno ndi constituency ya kudyamphwi ku Lilongwe, ndipo contractor, bwana, amatiuza nduna kuti pomatha mwezi uno akhala kuti amaliza process yopeza contractor kuti ayambe kukoza bridge. Bwana, tikuthokozani. Bwana, fetereza kuno anthu amagula, koma chaka chino mene anavutira muja ambiri sadagule. Ndiye timafuna tipemphe, bwana, kuti mene mwalamulira muja kuti chaka chino tiyambe mwachangu. Komanso, bwana, tinamva mukunena kumponera kuti mutsitsa mtengo. Anthu akuno safuna zambiri zolandira, ndodzilimbira paokha. Mukatsitsa mtengo wa fetereza uja, bwana, tizitha kugula tokha. Tikuthokozani, bwana, chifukwa cha ichi. Anthu akuno, bwana, timakonda kupanga zaulimi. Tithokoze chifukwa cha mitengo imene mudatipatsa. Anthu kuno sankadziwa kuti kugulitsa thumba limodzi la soya 100,000 akhoza kugula thumba limodzinso la fetereza, chifukwa m'mbuyomu maboma onse aja amatibera fetereza, amatibera soya wathu, amatibera nyemba zathu, amatiberanso chimanga chathu. Ogula kudedza kuno adali imodzi, amachokera kumwera, amagula 10 kwacha pa kilo. Koma pano chimanga, bwana, munayika mtengo wabwino, alimi wasangalala. Ngati chinavuta chaka chino ni mvula, chifukwa kuno kudedza timalima bwinobwino, timadyetsa maboma ambiri, koma chifukwa choti mvula inavuta, bwana, kanjala kuno kalipo. Tithokoze kuti chimangacho chimabwera, koma ambiri sadalandire. Pamene mukuyang'anira, bwana, maboma enachi, tikumbukireniso kuno kudedza, makamaka kuno kudedza Kasina constituency. Bwana, mapulani anu angongole ya NEEF kuti ikhale banki, tikuthokoza, awiri atatu analandira. Koma amene akambira anduna muja, bwana, constituency yakumusi kuno ambiri sadalandire chifukwa kuti kunali ngati kumasiye. Pamene andipatsa kuti anditume ine, bwana, ndikhulupirira kuti, bwana, ulasadavoti mukuzothandiza kuti awiri atatu kuno magulu alandireko ngongole ya NEEF. Bwana, potuli ndo ngwautali, zoyankhula zikanakhala zambiri. Tithokoze kuti patatha zaka zambiri mafumu athunso ahala ambiri analibe, mwatipatsako, koma ambiri ena atsalako mafumu amene sakulandira. Mbonati mwatithandiza kuti ena atsalachi azilandira nawo sonso halawo. Zitikukonza ambiri, bwana, tikadapempha chifukwa kuno nkumasiye anthu akoma. Ndiye ndikakusimikizireni, bwana, 16 September, chifukwa ine ngopitiriza kale, inunso, bwana, ngopitiriza kale. Pamene mutikumbutsa kuno kudedza, musadandaule, 355,000 imene ili kudedza kuno, bwana, ngati ine district chairman, imene jamutenga 99%, chifukwa kulibe chipani chilichonse chimene chingabwere kuno. Bwana, anthuwa sitinkadziwa kuti zingathe zaka osamva kuti munthu wachalubino wasowa. Ambuye azikudalitsani, bwana. Zikomo kwambiri. Bwana President, inenso kuno singachite ndale, chifukwa ngati pali anthu amene adasunga chipani cha Malawi Congress Party chikuzuzidwa chili ku opposition, anthu ake ndi awa. Anthu awa wasunga wauze za tambala wakuda, amamudziwa tambala wakuda. Vuto limene lakhala kuno, bwana, nkulekerera dera kuti wena akati abwera wathandize anthu akhala pamasiye kwa nthawi yayitali. Koma amene mukudziwira, bwana, mwana uyu zimati mutapereka fetereza kuja kuntundako, mbiri yake iliko, amakatuta yekha pa matraki fetereza kumagawa kumeneko. Tili ndi chiyembekezo kuti Joshua kuno dera linonso alisamala chimodzimodzi, chifukwa anthu awa azunzika koma kwa nthawi yayitali. Anthu awa akufuna thandizo litabwera. China chimene anthu awa, bwana, muchanenera Joshua, mwakhazikitsa NEEF kuti ikhale banki, chifukwa NEEF ija poyamba imakhala ya anthu onena kuti azipanga bizinesi zosiyana, koma pano mwatambasula kuti alimi nawonso akatenge ngongole za NEEF. Kunoko onsewa ali apa ochuluka ngoti akagule fetereza, osati matumba 2 koma matumba ochulukirapo, kuti paokha azidzidalira. Bwana, ndimafuna nene mawu awa. Pamene tikavotera inu pa tambala wakuda kuno, chipani cha Malawi Congress Party timadziwa tambala wakuda, sitidziwa china chilichonse ayi. Wena akabwera kuti asokoneze, pakuti democracy. Koma ndabwera pano ine secretary general, chipani chimene iwowa adatisungira ife anyamata nachisamala, chizindo chake sichidasinthe. Chipani chimenecho mtambala wakuda. Tsono ine ngati secretary general, pamaso pa inu President Dr Lazarus Makafe Chakwera, sindifuna kuti anthu awa asokere, chifukwa wena akamabwera nkuwauza kuti asokere, afuna kuti akhalebe pamasiye. Timati umasiye umene uja uthe tsopano. Ntchito zimene taona uko tizionenso dera lino. Tsono sitingamuweruze munthu oti sidamuonepo, sitingamuweruze munthu oti sadagwirepo ntchito. Tifuna kuno mwana uyu, ife ngati nduna mukatituma tidzimuyang'ana ndi mafumuwa, chifukwa anthu awa miyoyo yawo afuna itapita patsogolo, afuna chitukuko chimene mukupereka dziko lonse chipite patsogolo. Nde ife maso athu kuno tsopano tifuna tione kuti aYoshua athandizeni wanthu mene aChakwera akunenera. Koma aYoshuawa chizindo chawo mtambala wachani? Wakuda. Uyu azisokera, asasokerenso mmabodza yayi, kuti ayi, aChakwera akufuna uyu, aChakwera akufuna uyu. Ine secretary general ndanena pano momveka bwino. Ndi mawu amene wa, Excellency, ndikupempheni mwayankhula abale wanu akudedza amene ali nganganga pambuyo pa inu, ndipo sangabwerere ku DPP, sangavotere DPP, chifukwa akudziwa kuti pangolini wawo ndinu Dr Lazarus Makafe Chakwera. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Kwacha, kwacha, kwacha! A Senior Chief Kapuka, gogo wathu, ndikuthokozeni kuti mafumu enanso akuluakulu ayenda nanu, monga Jenkosi Kachere pano, amene nayamba nawo mamawa, ainkosi kumwendo. Zikomo chifukwa chomagwirizana chotere. Ndikuthokozeni achimwendo ndi nonse akuluakulu la chipani cha Congress. Ndikuthokozeni kwambiri a regional chairman, Chilondola, regional chairlady Wen Nalumo, komanso tuku nayiwala kuti mafumu achewe na mwandanda uku ati zikomo kwa basi, zikomo, zikomo. Constituency ya nyunyu ino yakasina, Dedza Kasina, ndiye poti va MEC vaduladulanso ma constituency kuti akhale motere kuno, tithokoze. Tere ineyo nakondwa kuti nadyakapo kuno, napondako kuno. Angasuyu taonana maso ndi maso, kukhala tizitero tiwani, chifukwa nkhani yake siyonera kuti kodi kuno president mukavotera ndani. Ngani imeneyo, ngati president wodzika kale vani, mukavotera nda. Tsono alipo alukayika za malango Joshua MP, mukavotera nda? Nanga mzake Manase uja, kansala na ameneyo ali, mukamvotera vani? Okondedwa, ichi tikhumbatu ife nchakuti kumalawi kuno zitukuko tayamba nzikuluzikulu, koma zizitsika tsopano kuti zifikirenso madera akumidzi kuno, chifukwa zitukuko tumanga ife nzolimba, zokhalitsa. Misewu tumanga ife niyolimba. Tere contractor uyu wapika pa msewu wopita kwa Lobiwu, tamuuziratu, chifukwa kwinako tidaona kuti mankhala ngati uzira mnyumba. Aa, ntchito samanga chotere ayi, chifukwa sikhalitsa. Koma tifunayi alime msewu wolimba, ndipo zimenezo zikapitira tsopano m'matawuni ang'onoang'ono, monga tupititsira madzi, magetsi ndi zina zotere, zithandizire kuti Amalawi asavutike ayi. Inu amene muli alimi, chifukwa nakumverani kuti kuno mmadalira ulima, ndipo kuti tizitchula za njala nchifukwa chakuti sidalime bwino ulendo wapitawo pa zifukwa: 1 fetereza, namba 2 vula kagwedwe kake. Mmamva choncho tuwani? Ndiye tifuna tikonze zonsezo. Panopa fetereza ali panjira, nzona ndithu. Tifuna kuti afalikire, achuluke, titsitse mtengo. Wena akungokweza feterezayo adagula chaka icho, koma akakweza chaka chino. Sizoona zimenezi ayi, nkungofuna kukhaulitsana Amalawi, kuti Amalawi tizingodandaula tsiku ntsiku, monga tadandaula za shuga, tadandaula za simenti ndi zina zotere. Zinazi nzadaladala, mitengo idakwera, koma ife tuyesetsa kuti tikagule kwa amene alukoza zinthuzi, kuti zinthu zimenezi zikhale zotchipa mtengo. Koma zinazo tikukoza kumalawi konkuno, ndiye tikudulitsirana chifukwa nchiyani? Kumabisirana chifukwa nchiyani? Kuti mitengo izikula chifukwa chonena kuti katundu wachepa mwadaladala, zimenezo sitikufuna. Anthu kuno mudandaula, ndiye iboma ili limamva madandaulo anu. Tere misewu adandaula mfumu mmene naima pachule apo pa sukulu, adandaulanso za aphunzitsi. Boma atu limene lakweza aphunzitsi kuposa maboma ena onse ndi linoli. Boma limene lalemba aphunzitsi ngakhalenso anamwino, boma lake ndi linoli. Ndipo tifuna tionetsetse kuti sukulu iliyonse ithandizike, ikhale ndi aphunzitsi okwanira. Boma limene lumanga nyumba zosiyanasiyana za antchito zachitetezi linoli. Wena amandandaula kuti ayi, koma aphunzitsinso ambiri akukhalira kutali, ambirinso sakugwira ntchito bwino chifukwa sakukhala malongosoka. Ndiye pofunikanso tizione zimenezo. Chilichonse chizikhala nsitepi yake tikamapita patsogolopa. Tumvana kodi? Koma masitepi amene tatenga ifewa ndiye masitepi omangira dziko, maziko oyika chitukuko chokhalitsa. Anyamata ndi asungwana akhale anthu amene akuchita zinthu zowapindulira pa miyoyo yawo. Ndipo NEEF imeneyi, popeza tiyisandutsa banki tsopano, tikufuna kuti ikhale nkuthekera kopereka ngongole zosiyanasiyana kukwanira aliyense, makamaka za ulimizi, kuti ulimi upite patsogolo, chakudya chikhale chopezekeratu kwa aliyense, komanso zintchito zipezeke kwa aliyense, chifukwa tifuna ulimi ngati business. Kulibe boma limene lagula zolima za alimi pa mtengo wabwino kosiyana ndi boma lino. Nzoonadi, wena thukuta lanu lija mambwera pa khomo kakulandani, ndiye popeza mwasowa pogwira mangoti, "Ayi, nangatitani, tengani." Koma makapeza ndalama za nkhaninkhani akamakapititsa ku misika. Ife tifuna inuyo ndiye mukhale woyamba kuona kuti thukuta lanu sidapite pachabe. Tikugwirizana bati? Ndiye tifunanso kuti boma limeneli liyende mokomera achinyamatano makamaka. Uyo Joshua mwamuona apayo ni gulu la achinyamata amene akutumikira. Ndamtenga Vitumbiko Mumba, Injiniya Vitumbiko Mumba, mwadaladala, chifukwa zina zimene zikuchitika m'Malawi muno zomachita mwadaladala kuti ati anthu mkadzuka muzangotukwana Chakwera, zina wavumbulutsa ndi iyeyo. Ndiye tifuna anthu oterewa athandizane onse achinyamatawa, chifukwa iye uja wayimirira achinyamata onsewa, kumpoto, pano pakati, ngakhalenso kumwera, kuti tonse tionetsetse kuti dziko lizigwira ntchito yotumikira Amalawi, osati kutumikira anthu ochepa amene afuna kuti azingokhala ni ulamuliro pa zachuma wokhawo, wena wonse akhala amphawi mpaka kalekale. Zimenezo zatha. Ife tifuna dziko likhale nzikhwaya zake zake. Wena ndinuyo, chifukwa tikupatsani kuthekera kwake kwakuti muchite zinthu mwabwino. Tikumvana amenepa? Tere kunsakutayireni nthawi, koma kungokutsimikizirani kuti nthawi pangotsalatu masabata 2 tsopano, kwinako tere kuseli kwakeko tizikavota. Tumvana twani? Ndiye wosakayika mpang'ono pomwe, president mukavotera nda, MP mukavotera nda, kansala mukavotera nda. Tere kumuwadziwa anthuwa, nkhopezi nzosasowa, tambala wakuda ngosasowa, ndipo inu mukachita zoyenererazo. Manambala amnkhaninkhani ngati 41,000 ngofunika wonsewo akavote, chifukwa voti ya ulendo uno ni voti yofuna kuti chiwerengero chake chichuluke koposa. Dedza sideweza iyayi, timadziwa zimenezo, koma aliyense tiyeni mukavote. Nyani samlekera munda. Izi tifuna zipite patsogolo kuti aliyense akondwere ndi chipatso za ntchito imene mukugwira komanso maziko amene tayala. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwa basi, zikomo. President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera kuyankhula pa khwimbi la wanthu limene lasonkhana kuno ku Chito Trading Center m'boma lino la Dedza, ndipotu watsindika mfundo zimene akufuna kuti boma lake lichite kuchokera pano mpaka chaka cha 2030. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko linoyi tsopano watsika galimoto ya mpandadenga imene anakwera, ndipo ukakwera galimoto ina kuti ulendo wocheza ndi kuyendera anthu m'boma lino la Dedza upitirire. Kuchokera kwa ine Raymond Katayika, tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre. Zikomo. Mwaziona, the winning team is finally here. Boma ilo. Kagunde, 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 kagunde. Iwe. Pangolini uja timanena ameneyu. Cash yaphweka, osafuna makobiri zake izo. Anzanu akuphula cash kudzera mu Cash Yaphweka pa MBC TV 1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani star 4 3 4 2 star 9 hash, lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pin yanu ya Airtel Money kapena Mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolomigolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV 1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndiovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Tikulandireni ku programu ina ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC, nthawi imene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Timabwera pano kuti muthe kumamvetsetsa nkhani zimenezi.